Diwata ang ako nang tinalaga sa aton pagmumtanay nga agulti ka lang nadula ginhimo man ang tanan nga amo ni ang balos mo ginahalungan ka sang todo ginpalangga sang intakto nga relasyon tagog pinagpagula man ko kadula sa imo basi miban ka ng amigo tani hindi ni matabo bangod palangga tapaka kay ikaw lang nga babae ginakabig ko nga diwata kung ano akon sala tani pasensyahon mo na kay kung ano imo sala pasensyahon tagid ka lang kay ang relasyon tanga pundasyon naton gid nga pabakuron nga wala makaguba kay ikaw ang seryoso pero hindi mapatihan nang natabo sa to relasyon nga nagbulagay taduwa sa wala man sa rason gani pamangkot ko sa imo kung ano nagid bala ang natabo sa tunduwa nga nagbulagay pa kita ano nagid bala ang natabo sa tunduwa kay sino gid bala nakagubas ang promesa nga hinahalungan para hindi lang ta magbulag pero nagalabaw ang kasakit nga ginabatsa nung hindi ko mapatihan nga natula ka na sa akon nga pilit sa paminsaro nga nagkuba ato relasyon ano pa ang kulang ko nga wala ko nahatag sa imo ang batasan ni pagpaguhimuon ko para sa imo magbalik ka lang sa ako relasyon ta ipadayonon nga wala katapusan nga wala makakuba sa aton pero gusto mo naging mapala kung ano akon sala kay gulpi ka lang natula kag wala na nagpakita kita Hello din ka subong. Ay, ikatambay sa party ka yan. Magalan daw din susubukan eh. Ano ang movie kinatanaw? Ari kinatanaw ka? May kakos nga iban. Subog-subugan eh. pero nagalabaw ang kasakit nga ginabatsa pasensya lang gid lang sa akon mga sala ipagluhod ko ni sa mga basta tagan lang sansan sa ako na pang tinuan relasyon nga nahikuan pati pagtulok sa iba na kung gid nga likawan ang lawas ko ka panguya kung hindi mo ko sa pakon punta to ng paginawa kung madula pagit sa ako lang akon nga pinalangga nga dapat ko nahalungan kung siya paliwat ang